Hai sahabat Ragaria, ini kita ada pemasangan senar raket badminton. Ini di raket lining seri Winstrom 79S. Ini kita menggunakan senar lining number 1 boost dengan ketebalan 0,66 mm ya guys. Ini kita tarik 28 lbs menggunakan simpul 4 guys. Ini dia 28 lbs ya guys. Oke guys, buat para sahabat Ragaria yang mau pasang senar raket badminton, bisa langsung aja datang ke toko kita Ragaria Jalan Sutomo nomor 72 Pematang Siantar. Terima kasih.